Salam. Jojo persembahon. Selamat minggu ma tuhita salhukna. Ibadah minggu sedarion secara khusus taulaon songon ibadah minggu keluarga. Obat tu tema HKBP tahun 2026 ima transformasi podania porseon itu ngatongan ni keluarga. Keluarga ima huria na mekmet. Na dipangido asaga besikola parsiajaran haporseon. Nama jaga do mewariskan akatona hakristenon tusude pinopar. Lau manoppa generasi nama situtu manioppa dan debata nasetia. Son hatan debata nama dok momos mata tiop pakirimon natar pahatopot i ayat posat do na marbabaga hossa hibir 10 ayat 20. Songoni manian sudah keluarga Kristen talmobi na dong dia memang parapatan gabe komunitas nomor situtu maniop hasitiaon di debata di ngoluna. Mari kita maida. Gereja HKBP nunga masuk ke minggu pasiahon dong teritatis di bagasan sadat tema bulan Agustus 2006 ima meraposan tu Jehovah maho jalaulahon nadinggan tak maja mahita hatan debata ojani bulanon ima pesalmen tulupitu ayat tulu. Di bagasan haporseaun tu debata kamu late ma padunganion doh pengarmoton ni debata tuhita satu tikion mari demahita mamuji debata. Bolo
hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumapalahit o tanoon. Amen. Paringga basa do Jehovah, tau partong batoa di ari hagugotan, dalitada do aka maraposo satu ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami prasiroha nasumurung, setogi mahami tuanakmu, asaibana napunahami. Leo madihami aporseon nasitong, asaulah hosabing haposan nami, unang lo suriam maraposan tu akka dia sianganon, ay hulak podo haposan dot apurusan, sek asi maroham, patudo matuhami dalam tuhatuaon, asi jupang hami asi norham nagudangi, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Puji maita. Pating debata di minggutta sadarion iman atas surat di Yesaya 41 ayat 10. Unak koma biar ayahu do dongamu. Unang bihatok ko ayahu do di batam. Ahu margoyon ho huhut mangurupi ho, huk maniopi ho martehite siamuni hati gorakku. Ido saatna atong rak bergomu tu di bata lamulan obar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai padugoy mahami mangulau nobar tepatik mi. Amin. Diri
diadopan ni dewata setulusada paholong roha tapaseret marohatta jalatah dakoma nasa dosatta dinguluni namar keluarga pinasa ulaon na pinasaha ni dewata tuhita aha dona naing hati dan rokta diadopan ni dewata. Agilakon bulijut dodohami mangihuton akan diparsipta pertidion dibandingkan mangihuton ngomoni roham sesama dosa nami nalobi mangharikon akan naso paulihon haperseon nami dibandingkan mangalului ho di bagasan tangiang nang parsaoran dihatam sesama dosa nami alah hurang huparsangapi haminato ras nami guru nami akauluan nang dongan dami cocot to hami marhatana hurang naik dengan jaladang di bagasan habis suhon hami mamake media sosial namambain hasit rohani dongan nami sesama dosa nami namura manguhumi dongan kan iri hati manggosan jalan maul manesa dosani nihalak namambain hasit rohani nami. Tatapoti madosatta diadopan ni dewata ale Tuhan dewata amani Tuhan nami Yesus Kristus kodo dewata pergugun na suatu dosan sitoppa nasan adong paruhum na tigor amanghumi jolom manusia rodo hami tujolom manopoti dosa nami akan ulahami martesian pangalason nami di patikmu ima martitesian tubuh-tubuh ni rawan nami narawai nang siam pangkaton nami nasuture rodi pangalon nami dia pisak ni rohan nami natamas tudo hami hunahuhum hami alani dosa nami alai natar susul bagi do hami nuaing alani asi maroham di hami ale di bata nami paninggan bahasa jala parsirowa doho alani anak kalongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami
Saya sama dosa nami saluhna jelas surma to di perbadia turana bibe astar ben hami manguleiho ibagas hati goran dohot habadiaon kebisat hami Tuhan nguluan nasora sudah na penerbagam tuakka na porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Bagabang dibata taringotu hasani dosatta isebe mangulun akan na penilik di debata do mamitori isedona madabu hamagoan Kristus Yesus do naung mate alai dada holani nangulak ngulu do jelasnya mu dibata do ibana mangedok kita hasanga bomba dibata na de gijang tutul meta. Sadarion iman atau surat di 2 Korintiada muka si asap 5 sahatu 24 tajahama masih kak surin mangasahuni tibuhiad duhutai ro madapot hamu asa 2 hali hamu marlas ni roha manengiroha do au tumai manang marguru tu sibuku do taiki gerap dot di au hata olo dot hata dam ai Yesus Kristus anak di debata nahu bari tahun hami tuamu tak dot Sicilianus dot si Timoteus dada gabe olo ibana do tendang tunghok do hata olo marhite ibana. Mana biga baga-baga ni debata gabe olo di bagasan ibana. Ya marhite hite ibana do amen. Lain hasang apon ni debata marhite hite. Alai debata do pahotkan hami rapdot hamu tu bagasan Kristusi jala dimiahi hami. Alai dibata huju saksi nitodikku pabuhamudo wolani bansoro dobe au tukorin. Tidosana martua do akka natumangion hatani debata jalan nopioksa amin.
matijakon ma haporsetai songon najakon idongata saporsa disadok portibion rak mahita madok au porsea di bata Jahoba ido ama pargugur na suatu dosan namu palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jahoba na sasadai iba na tubun si Maria nabagabea siya tundi perbadia anda orang sobabuan iri tuhatka atau mau na bernit di banguman ni silatus nama terpaju do ibana di hau pinarsilang Natua tulu-turu dung ditanam namulak mangulu dari patuluhon nama naik surgo laundus sambu di bata Jahoba ama naik pargo nasu hatu dosani disimai mana punglak sogot tutanoon mangumi halak namangulu do namate au prosea ditundi perbadia jalong sada guria nabadia guria atau panela Kristen akan nabadia do desani dosa do dihatai namandok mulak mangulu do sogot daging ni halak naung mate do dangoluan nasora sudah amin kudul meda tapi matikting namasa diurat tay bugasan sa mingguon Tabege matiting ni huriata di bagasan mingguon. Sada, guar ni minggu ta sadarion ima minggu pasiahon dung trinitatis do topik saina saut do na pinarbaga ni Jahoba. Joshua 20 sada ayat 40 tolu 1 45. 2 konven full timer distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Senin, 3 Agustus 2026, pukul 10 WIB di HKBP Kebun Jeruk di Patupa do Konven Full Timer Distrik HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Konven ni dohotani Pangula Nagok, Tiki dohot keluarga, pendeta pensiun dan keluarga, serta Ina Sarfat. Pembartusi Borhat do Pandita Resort, dohot pandita fungsional beserta keluarga mandohoti konveni. Tolu, Family Fun Walk HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Sabtu 22 Agustus 2026, naing di Patupa do Family Fun Walk HKBP Distrik Walu DKI Jakarta mulai pukul 6 WIB maringanan di Sasono Langen Budoyo Taman Mini Indonesia Indah Jakarta. Adong 2 kategori biaya pendaftaran. Sada kategori keluarga Rp100.000 maksimum 4 orang. Dohot 2 kategori perorangan Rp50.000 per orang. Tina botohon tu ruas ni huria nanaing mandohoti ulaunon boy mendaftar marhite sintua wiknabe. Pendaftaran di pasat na lumamat na si Agustus 2026. 4. Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Senin 10 Agustus 2026 pukul 7 WIB saat selesai di Patupa do Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di NTV Tower Jakarta Timur. Tema beriman dan berhikmat di era kecerdasan buatan. Amsal 3 ayat 5. Dan subtema keluarga sebagai sekolah iman dalam membentuk generasi yang bijak memanfaatkan kecerdasan buatan. Alani Borhat Sian HKBP Resort Mampang Perapatan Laho Mandohot Sinodei Pendeta Dahlan Munte MTH, Utusan Sinode Agung Sintua Res Roberto Sinurat, Utusan Sinode Distrik Unsur Sintua P Raja N Manulang HKBP MT Haryono, dan Utusan Sinode Distrik Unsur Warga Jemaat Nyonya Siregar Lince Boru Samosir HKBP Mampang Perapatan. 5. Pelian amplop gotilon dan dohot tahun transformasi 2026.
Sadarion Minggu 2 Agustus 2020 onom tapasaat mapelean amplop tu kebutuhan aka ulau ni huria na marpardomuan tu pesta gotilon doho tahun transformasi AKBP tahun 2020 onom tapasaat mai ditiki masih jalangan di para dedo inganan di lambung ni pintu haruar onom parmingguan keluarga sadarion di tapatupa do parmingguan keluarga laos di parminggoni tapasaat ma amplop pelean bulanan manang tahun di bagasan amplop pasti dohot do keluarga makobasi parmingguan ima di hari tahun dohot kolektan na dipilit sian ruas wik tolu jalalau sian wik tolu dona paradehon bunga altar selama bulan Agustus. Pitu sosok-sosok pasahat pelean bulanan manang tahun. Marhite titingon sinosohon matusude ruas ni huriata HKBP Mampang Perapatan asarade hita pasahat pelean bulanan manang tahun si pakeo ni huriata laho patuluson sude program kegiatan pangkobasion di tahun 2026 terlampir rekapitulasi persembahan bulanan manang tahunan tahun 2026. Walu Simponi Bonapasogit songon dalan pakungon dana panitia pesta gotilon doho tahun transformasi HKBP Mampang Perapatan manakapi patupahon Simponi Bonapasogit di hari Selasa 25 Agustus 2026 pukul 10 walu wib maringanan di Hotel Ambara Jakarta Selatan. Acara diisi dohot bintang tamu Joy Tobing, Family Trio, dan True Bless Voice alani rap pasi dohot mahita marhite namanuhor tiket harga ni tiket A. Platinum Rp1.500.000 B. Gold Rp 1 juta rupiah C. Silver Rp500.000 narahubung Sintua Hisar Pandiangan Sintua Romida Borusi Ringo-Ringo, Sintua Hora Simbolon, Sintua Daniel Siagian, dohot Sintua Rina Boru Samosir. Sia Parheon Remaja dohot Naposobulung, ombar tu program seksi remaja dohot Naposobulung tahun 2026 di hari Minggu 20 Agustus 2026 di Parminggon pukul 10.30 WIB. Ima puncak Parheon Remaja dohot Naposobulung. Dohot tema teguh berpegang pada kebenaran Efesus 4 ayat 7 sampai dengan ayat 16. Awakened by grace, victorious over every wind. Dohot subtema melalui kasih karunia Kristus, remaja dan Naposobulung HKBP Mampang disatukan, diperlengkapi dalam iman dan menjadi gelombang perubahan yang memuliakan Tuhan dalam kehidupan sehari-hari. Rumang di kegiatan Prapesta Parheon Remaja Naposobulung, Ima Sada latihan kur tiap hari Sabtu dot Minggu, Laho Parsombaon kur di hari puncak. 2. Rena Show di Patupa di hari Sabtu 15 Agustus 2026 pukul 10 WIB. Saat selesai di gedung gereja acaraon gabe ajang unjuk bakat na patari dahon potensi menyanyi, menari, bermain musik dot aka talenta na asing namonang dapotan hadiah total Rp600.000. Pinaboton tu sude remaja dohot Naposo nanaing mandohoti ulaunon boy mandaftar marhite putri sihite atau Dinda Simangunsong. Tolu gladi kotor di Patupado di hari Minggu 16 Agustus 2026. 4. Gladi bersih di Patupa di hari Sabtu 22 Agustus 2026. Pinaboton tu sude remaja dohot Naposobulung asaman dohoti di ganup rangkaian kegiatan. 10. Kunjungan gerejawi Punguan Ama di hari Kamis sahat Minggu 30 Juli sahat 2 Agustus 2026 Borhatdo Punguan Ama HKBP Mampang Perapatan mengembati dongan sahaporseaun di HKBP Denpasar Resort Bali
Distrik 10 Pitu Indonesia bagian timur. Nani uluhon ipandita dahlan munte MTH, tatangnya kemaasa diramoti tuhata dina borhat dohot dina mulakpe, kipas daladenggan mardalan saluhut kegiatan nanaing di Patupa. 10 sada persembahan kasih tajalodo sileon-leon sian keluarga sintua hasimbolon boru nyapi tepulu marumangkon bunga altar tahamulateon masileononi baine hinauli ni altar pamujiota tu debata. 10.2 jadwal kegiatan tengah minggu. Aka jadwal kegiatan pakunguan di Pasitongani minggu boi mak tajaha jalatah dohoti songon naung tarsurat di buku tikting. 10 tolu Partangyangan Week. Di hari Selasa 4 Agustus 2020 onom mamuka pukul 10 sia 30 wib patupauta de Partangyangan Week di Week Sada naman jabui keluarga pengurus Week Sada di GSG. Week tolu naman jabui keluarga Sintua B Simamora Boru Marbun di Konsistori. Week 5 nama jabui keluarga AJ Purba Boru Simanjuntak di Jalan H Nali S Klaster Setu Babakan Blok F Srengseng Sawah. Rap Mahita mandohoti Partangani secara khusus ruas ni Week Sada tolu dohot 5. 10 Marbagas Tikting Paduahon naing manjalo pasu-pasu Parbagason ma El Monti Sumesar Tambunan anak ni Amata Sintua Lontur Tambunan Tubu ni Inang Lasmita Kartini Boru Panggabean ruas ni Huria HKBP Mampang Perapatan Week Sada dohot Jasmine Darwin ruas ni Huria HKBP Mampang Perapatan Week Sada Boru ni Amata Darwin Krisdinyanto Darwin almarhum Tubu ni Inang serta Min J. Ginting almarhum pamasu-masuan di hari Sabtu 8 Agustus 2026 pukul 8 Maringan dan di HKBP Mampang Perapatan Tuatana memasu-masu ulauni. 15 ruas Namar Sahid Tabuan ma di Bagasan Tangiata aka ruas Namar Sahid Hatani di Bata Saihoma pamalu mau ale jahuba asatung malum huilala saihoma mangurupi au asatung dapotan pangarupi anau aihodo puji-puji okku. Yeremia 17 ayat 14. 16 namar ulang tahun parhalado dot ruas pasaton selamat ulang tahun tu ruas niuriata namar ulang tahun di Bagasan Saminggon di dok hatani di Bata sai parohai hami mamilangi aka ari-ari nami asa dapotan roha Nabi Subhami. Pesalmen 10 ayat 12. 17 namar ulang tahun par dongan saripeon parhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun par saripeon tu ruas niuriata namar ulang tahun di Bagasan Saminggon di dok hatani ni debata martoruk ni roha situtu marlambok jala marlambas ni roha marsihahean di Bagasan roha naholong. Efesus 4 ayat 2. 10 walu parhepengon terlampir akapelean hamuliaton dohot na asing nasujinaha di titingon taidama di harotas acara nadong di hitabe songanima titing lihuriata di Bagasan Saminggon tuata mama si masu. Mari damaita papuluan sedaa sadabi. Rapon ho sunamar dalana
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amin. Oras madita salutna. Dihita damang dot dainang turian itu hatta atani debata di mingguta sadarion ima tarsurat sian Joshua bidu 20 sada mamuka sian ayat 40 tolu saat rodi di ayat 45. Joshua 20 sada ayat 40 tolu saat 45. Songonon ma di dok disi. Jadi di lehon Jehovah tu halak Israel sandok tanui. Nani wararion na lehonon na tu opu nasida. Gabe di papatu nasida tanoi los maringan disi dungi di pasonang Jehovah mak nasida humaliang hombar tu saluhut nani warihonna tu opu nasida jaladang manahan musuh nasida nanggo sada maradopon nasida di pasahat Jehovah do luhut musuh nasida tu tangan nasida dangadong tartading nanggo sada sian saluhut hata nadenggan akan apinaboan ni Jehovah tu pinopar ni Israel tung luhut nadoro ima sahatna dihita damang dot dainang ombar tu topik mingguta sadarion ima
saina sauddo na pinarbaga ni Jehovah. Molo di hata Indonesia di dok. Semua janji Tuhan dipenuhi. Molo makatai taringo tu janji, murah-murah mauldo damang dot denang. Ima molo janji. Murahian di hatahon. Alai macai maul taulahon. Ima molo taringo tu janji. Apalagi molo hita makatai janji taringot tu manusia di tirket ni jolma di sido hamaolon na macai godang. Ido umbahen adong do buarna janji palsu ninna. Molo bahasa nuaing PHP. Alai sejojot do hita jolma makatai taringot tu janji. Buasa hudokon songoni. Alana di sido adong harapan. Di sido membain harapan pakirimon namangolu. Ima molo janji damang dot dainang. Sada komitmen de itu seseorang untuk membentuk sesuatu, memberikan sesuatu kepada orang lain pada waktu tertentu. Ima molo janji enak untuk dikatakan, alai susah untuk dikatakan, dilakukan. Molo secara moral damang dot denang molo didok janji marjanji berarti adong madisi ikatan moral. Ido umbahen molo adong sahalak naposo mandokon tu pasanganna ikon saut do ate amu ate ikon saut mahita ate tahun naroma hita ikon saut ma marhasohotan ninna tenang namaho hulean ma alpart dihamu. Jadi adong berbunga-bunga nama mambeging saya. Orang yang mendengar itu langsung berbunga-bunga, memberikan harapan. Alai belum tentu diulah. Belum tentu karena melihat kondisi sesuatu di perjalanan. Bisa-bisa posisi krisis atau apapun itu. Tergantung kondisi. Alai molo didok marjanji ima adong do ikatan moral lahu mengikat di lahu berkomitmen ujungna ikon adong ma kewajiban moral. Kewajiban moral ido umbahen damang dot dainang piga-piga huriah nahudalani dangi aka huriah nahu hea hudalani molo adong komitmen lahu tu pembangunan dilian mak misalna 1 juta apedang digarar molo hami parlado dang boi hami lau mendesak dang boi hami lau menagih alana sifatna moral di dang terikat hukum. Paling yang kami lakukan parlado paling udah toy mak tabereng-bereng mak ima alani adong do kewajiban moral, kewajiban awalan sebatas moral, tidak berlaku hukum. Molo mengamar janji nasida berkomitmen, ikon hulen dah 50 juta 1 M songonon pembangunan. HP dang dilean. Disimak moral berkata, apakah layak dia mengutarakan janji atau tidak, atau memberikan PHP palsu, pengharapan palsu. Ido umbahen damang dot dainang molo makatai taringot tu janji na ikon tabereng ima bukti do molo sahalak sasahalak dung marjanji nasida adong do buktina gabe porsea mahalak
Sarupa do tu anggota DPR MPR. Kalau memang dia sudah benar, berjanji dia memberikan pengharapan. Tetapi kalau dia sudah menang dan dia sudah melakukannya, maka di periode berikutnya dia benar. Oh iya, ini anggota dewan yang betul melaksanakan janjinya. Tidak palsu. Dan kita pun tidak bisa menuntut, guarna pe janji do. Hanya sebatas moral, tidak ada ikatan hukum. Jadi perlu pembuktian. Ido umbahen damang dot dainang, turpukta sadarion macerikot do di bangsa Israel. Alaniaha, ala gabe adong mak pembuktian di Jehovah. Membuktikan bahwa dia adalah menepati janjinya. Jala dipakai do turpuk tahun gabe ingatan kolektif. Asa marningot bangsoi. On mak pambahenan di debata. On mak janji na dilehon debata tu bangsoi. Tutu deh. Dang margabus debata. Dang margabus. Ido umbahen damang dot dainang adong dosa da ende. Janjimu seperti fajar pagi hari. Ido kan? Amuse lanjuton. Dan tiada pernah terlambat bersinar. Lanjutkan. Walan bukuin dia do di tandamu. Kita ulang sekali lagi. Janjimu seperti fajar pagi hari. Lanjutkan. Bersinar. Cintamu seperti yang mengalir. Dan ku tahu betapa dalam kasihmu. On mak janji ini dibata. Bukan tingkat manusia yang terus berbohong, tetapi janji Tuhan selalu mengalir. Jala marhite turpukta damang dot dainang di Papua do. Songon dia do janji ini debata, tuhita aka jolma. Tuhita aka naporsea. Adong tolu nama cerikot. Na tarsurat marhite turpukta sadarion. Na parjolo damang dot dainang. Yang pertama, janji Tuhan itu melampaui batas waktu. Songon natar surat di ayat 40 tolu di dok disi. Jadi di lehon jauh batu halak Israel sandok tanoi nani warihonna lehononna tu opu nasida gabe di papatu nasida tanoi los maringan disi. Los maringan disi. Jadi sian mulana janji nunga di pasahat sebelum Joshua. Ima tiki si Abraham. Tiki si Abraham. Dungi Ishak baru ma dipatakas di si tiki si Jakub. Jadi dari awal sampai akhir Tuhan selalu konsisten marhite janji nasida. Selalu konsisten damang dot dainang. Molo taetong 3 tahun ma saut janji ima naparjolo tiki masa menjadi pengungsi nasida. Tiki dijauh si Abraham sian Urkasdim. Disima mulana. Berarti sekitar 40 tahun namai. Baru nama ngihut 400 tahun tiki masa di Mesir. Perbudakan di Mesir. Dungi 40 tahun di padang gurun. Di Gunung Sinai. Berarti molo tak etong-etong
kurang lebih sekitar 500 tahun hurang. Ima gab saut janji ni debata tu bangsa Israel. Taringot tu tanong. Jadi lapatan nasiani boy tabereng damar dodainang, janji Tuhan itu melampaui batas waktu dan dia konsisten dilaksanakan. Dia konsisten dilaksanakan. Berbeda dohot hita jolma. Molo ngamate, molo adong ma utang. Molo ngamate, marutang ma misalna autu natorasna. Mate ma nasida. Gabetu ianakon nama dang hugarari dangi nggak kubayar lagi tuh. Kenapa? Karena yang menjadi saksi itu sudah tidak mengingat lagi utangku. Ima molo jolma alai molo debata konsisten do damang do denang nang pe ngamate si Musa nang pe natape ngamate si Abraham alai ikon saut. Janji is janji, harus sampai. Dan dari sini kita belajar tentang janji amang inang. Kalau ada sesuatu hal yang kita katakan, harus kita lakukan. Meskipun sudah tidak ada lagi orang yang berkomitmen, orang yang tidak bersepakat lagi, tetapi harus sampai. Ima naparjolo damang dot denang. Napaduahon naboy hita mamereng marhite tupukta sadarion. Ima janji diberikan untuk kebaikan. Ima napaduahon. Molo hita manjaha di ayat 44. Dungi di pasonang Jahoba manasida humaliang. Hombartu saluhut niwarihonona tu opunasida jaladang manahari musunasida nanggosada maradopon nasida di pasahat Jahoba do luhut musunasida tu tangan nasida. Mulu di atas Indonesia dan Tuhan mengaruniakan kepada mereka keamanan. Jadi di lehon debatado keamanan. Mulu di hata didok di hata bahasa Ibrani, didok nuah. Lapatanna res, sandaran. Ima molo bahasa aslina. Berarti lapatanna disi damang dot dainang, janji harus dilakukan, janji harus diberikan yang sifatnya baik. Unang mahamu marjanji molo lau mamunu. Dangadong. Saya berjanji saya akan membunuh dia. Daungi. Janji harus diberikan kepada untuk kebaikan, bukan untuk kejahatan. Jala unang tajaha tupuk tahun laho justifikasi kolonialisme. Berarti ikon boy dohita laho menjajah hati. Daun. Adong dosa ada buku damang dot dainang Walter Brueggemann di dok judulnya The Land, Place of Gift, Promise and Challenge in the Bible Faith. Jadi di dok nasida molohita mamereng turpuk tahun unang hita gabe tabain gabe apologisasi, justifikasi, pembelaan untuk membenarkan kolonialisme. Daw, alai naboy tabereng amang inang, marhite turpukta sadarion, asa unang hita salah manjaha, dangi alana godang dohu bereng di aka YouTube salah manjaha. Seolah-olah diripu ibana berarti, dioloi debatado laho manjajah merebut tanah Kanaan. Dangi. Lapatan na ikon tabereng disi damang dot dainang di dok nasida Walter Brueggemann di dok
molo hita mamereng bangsa Israel di si ikon tabereng ma sian landlessness to landedness. Ahamai lapatan na sian bangsa Israel naso adong tanona gabe adong tanona sida. Di sima pardalanan ini ma tabereng, narasi ima tabereng. Alana molo didok bangso ikon adong do tanona dangi. Jadi percuma do dang adong marisuang do molo rakyat tanpa tanah. Marisuang. Bangso tanpa tanah marisuang. Marisuang do hita halak batak apa dang taboto di dia hutata. Orang Batak toba akan percuma, akan hilang martabatnya ketika tanah toba, danau toba hancur. Ai lucu damang dot denang, lucu do, mulu disukun halak marga hamu, siat dia hamu, dang diboto. Misalnya majo, tiki adong ma marga raja guguk dan mulu disukun, raja guguk siat dia doho, raja guguk siat Bekasi au ninna. Situ orang siat dia ho, situ orang sian Mampang. Aidang lucu lucu. Orang dan tanah, manusia dan tanah tidak bisa dipisahkan. Alai berbeda kasus Keuta Nabodari, Natoari. Ima natu Spanyoli, sian Maroko tu Spanyol. Berbeda. Adong do tano nasida, lai masih gulut do. Laho invasi do. Ima namasa Keuta Natoari. Alai molo bangsa Israel landlessness do nasida, dang adong tano nasida. Dan menjadi landedness. Disinilah Tuhan memartabatkan, mewibawakan bangsa Israel amang inang. Dan dalam perspektif inilah kita harus melihat, membaca kitab Yosua. Sotung salah hita amang inang. Makanya bangsa Yahudi tidak pernah sekalipun ingin menjajah di luar dari yang diberikan Tuhan. Tidak mau. Bahkan Mesir Raja waktu itu di tahun itu diberikan. Diberikan. Dan disinilah Tuhan berkarya amang inang. Kini buat kita janji untuk kebaikan, memartabatkan, mewibawakan bangsa Israel. Kecuali adong tanota lai baru mahita lahu marsi gulut tu tanoni halak, imana salah. Ondaong dari yang tidak punya tanah menjadi punya tanah. Karena bangsa tanpa tanah adalah tidak ada. Ima amanginang. Alai napatuluhon damang dot dainang naparpudi ima kepastian tanpa cacat. Sude akka janji ni debata saut do. Ima songon natar surat di ayat 45 di dok disi dang adong tartading nanggosada sian saluhut hata nadenggan. Aka napinaboa ni Jehoba tu pinopar ni Israel tung luhut naduro. Sude saut semua selesai. Lapatan nasian 12 halak suku ni Israel sude ngadapotan. Termasuk madisi suku Lewi. Dia disebar ke seluruh kota-kota. Ke seluruh kota-kota.
Natape molo hita menjadi hakim-hakim, kitab hakim-hakim, adong do memang di si tano Kanaan, alai molo hita mamereng prinsip ni kujus regio ius region, isedo penguasa, disido lau memerintah, saut do janji ni debata. Saut. Semua selesai. Artinya persoalannya bukan untuk memerangi, tetapi untuk mendapatkan tanah. Jala damang dot dainang, Brukman mandok, alai justru disondok, bahayana damang dot dainang. Adong dosa ada bahaya. Lapatan na aha. Lapatan na molo saut do dilehan di bata. Tano milik. Disido sipata olodo gabe amnesia spiritual. Olodo hita lupa. Ido umbahen damang dot dainang sebelum masuk tu tano Kanaan, tano perjanjian, ikon disuraton si Musa do ulangan. Kitab ulangan untuk mengulangi jala dilehon do sadapoda nasihat supaya tidak mereka lupa diri ketika memasuki tanah perjanjian. Dan disinilah sasitongna damang do dainang molodung dilehan debata ikon adong do perspektif na berbeda ima hata disi Brukman. Lapatanna semua yang diberikan Tuhan, tanah, properti, ekonomi, sude aka materi, ikon boima hita mamereng secara perspektif dang milik alai gift, bukan possession, alai gift, bukan milik tetapi pemberian, karunia, anugerah Tuhan. Karena ketika kita menganggap tanah bangsa Israel sebagai milik, maka disitulah kehancuran. Disitulah kehancuran. Yang susah amanginang itu bukan ketika bangsa Israel merebut, tetapi ketika dia sudah menempati tanah Israel, tanah perjanjian, disitulah yang susah. Adong do sada molo di heado di tadahamu kuis who wants to be millionaire, iya do kan? Najolo di RCTI do kan? Kuis who wants to be millionaire. Jadi alai di Amerika don, dan di Indonesia. Molo di Amerika ngapi gahali monang nasida mandapoton miliar. Jadi adong ma sada tiki namona who wants to be millionaire. Jadi dung monang disukun presenter lima disukun. Molo ta ingot amanginang kan adong do 3 tahap do kan sukun-sukuni. 1 tahap 5 pertanyaan do kan. Jadi 15 ma total nih sukun-sukuni pertanyaan nih. Jadi di sukun presenter 5 tuh namonangon. Dari 15 pertanyaan itu yang mana yang paling susah? Jadi dia alusi namonangon. Yang dari 15 pertanyaan itu yang susah itu bukan pertanyaan itu, kata dia. Jadi yang mana? Justru saya susah ini ketika saya mendapat 1 miliar. Saya bingung. Di sini saya susah. Karena apa? Karena kalau saya salah di pertanyaan berikutnya, saya bisa mengulang lagi.
Tetapi ketika saya sudah mendapatkan 1 M, disitulah tanggung jawab. Disitulah tanggung jawab. Dia bukan evaluasi, tetapi tanggung jawab. Jadi sasitongna damang dot dainang. Sasitongna dung dapot do, bisido na mau. Kalau saya berikan uang 1 M ini kepada keluarga saya, keluarga istri saya menuntut. Kalau saya berikan keluarga istri saya uang ini setengah, maka keluarga saya menuntut. Molehule anon, tu fakir miskin, didokon doau, munafik doho. Molehu upah habis dohe pengon, laho manuhor di mall, didokon doau boros. Jadi serba salah doau, molo ngadapot 1 M. Sarupa ma damang dot dainang, murado molo madapoton pandita, jubahon, alay mauldo molo dung mamake jubahon. Begitu juga profesi yang lain, murahian madapoton gelar dokter. Molo gagal ulang musek. Molo gagal tingkat 2 ulang, ujian lagi, alay dung dapot profesi dokter. Disima tanggung jawab moral amanginang. Sarupa doh bangsa Israel, dung dapot tano nasida, disima maul. Jala disima adong kewajiban moral. Asa diingot hamu dah debata, unang lupa hamu. Unang dung dapot hamu, tanoi gabe lupa hamu, tu debata. Unang alani tano saotik, gabe mubahamu, rohamuna. Ay molo tano nami amang dot dainang di Danau Toba, ay hami par pulau Sibadang do hami. Molo hami biasa do kehilangan tano, hilang tanah itu biasa. Alana jonok do tano nami jonok do di topi tahu. Jadi molo pasang Danau Toba gabe 500 meter matanu manami. Alai molo surut gabe 1 hektar. Molo tano kami di Pulau Sibadang. Alana jonok do di topi tahu. Jadi seperti itu. Jadi jangan sampai harta ini melupakan kita, membuat kita lupa sama Tuhan. Membuat kita jadi berubah gara-gara sesuatu. Unang alani mobil Avanza gawe mubahamu. Alani Innova mubahamu. Digijang ni Innova tay. Alphard tongdo mubahamu. Digijang ni Alphard muse ahadoam. Mercy mubahamu. Alana aha ujung-ujung na pehita. Di akhir hidup kita, mobil apa yang membawa kita? Tong do ambulans do ujung-ujungnya. Sebagus-bagusnya mobil kita, ujung-ujungnya adalah mobil putih juga yang membawa kita. Onma properti ekonomi yang terkadang membuat kita lupa diri dan membuat kita menjadi lupa Tuhan. Saut do janji ni dibata. Alai dung saut janji ni dibata. Lalu apa kemudian? Alani dihita damang dot dainang marhite turpukta sadarion asa taingot ma.
janji ini dibata. Ai godang do janji, adong do janji di huriata, dihitape adong do janji. 3 hali do hita marjanji. Adong tiki pandidion, marjanji do hamu kan, songon natoras, ido kan? Ahamu se, marjanji ahamu se. Tiki sidi, tong do marjanji hamu. Namangihut janji hamu se. Nah, tiki pamasu-masuon, kangi pasu-pasu pabagaso. Tong do marjanji hamu. Termasuk madisi molohita parlado sintua dot pandita adong tambanai sadanai janji tohonan. Jadi janji inilah yang harus kita pegang. Tuhan sudah berkomitmen. Lalu apa? Dan inilah refleksi kita, Abang Inang, supaya kita tetap juga mau menepati janji kita kepada Tuhan. Dakolan debata lau menepati janji nasida. Kita pe jala adong dilehan baga-baga sude adong dilehan pasu-pasu give. Jangan menganggap itu sebagai milik kita. Kita harus menganggap itu sebagai anugerah Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Boleh hati upasat hami tuho Tuhan. Siala asi dohot holong di rohani. Upakilah kami Tuhan tinggal di bangsa. Boi hami marpumu sadarion. Hami ruasmu Tuhan, HKBP Mampang Perapatan Tuhan. Nong marsaur dot hatami. Jala di paingot hodo marhite hatami Tuhan. Asa boi hami gabe halak na porsea. Nama niop sude akka janji nami Tuhan tuho Tuhan. Jala boi hami lahu mamere anugerah mi Tuhan. Sude akka pasu-pasum Tuhan tuhami. Moliate Tuhan. Pargogoi hami Tuhan. Asa boi hami mangulawan ombartu atami. Songoni Tuhan hami namarpumu sadarion. Hami sian ruasmu Tuhan HKBP Mampang gaduk marsada-sada. Pasu-pasu mahami Tuhan disude aka pergulunan nami Tuhan. Disude ngulu nami Tuhan. Suang songoni di ianakon nami. Di parsikolaan manang di parkarijoan. Homa namian di bagasan nasida Tuhan. Lehon ma kesehatan di hami Tuhan. Jala tambai akar rejeki di hami Tuhan. Asa marlas ni roha hami Tuhan. Lau mandalani hari-hari hami Tuhan. Tu akadongan nami Tuhan nasubui rabdot hami alani parsahiton. Homa nama masu-masu aka ubat Tuhan. Tangan-tangan dokter. Gabe perpanjangan tanganmu Tuhan. Lahu pamalupon sahid nasida Tuhan. Asa bui nasida rabdot hami Tuhan di minggu naing roh. Marsaur dot ho Tuhan. Moliate Tuhan. Kudang doa ka pergumulan nangi di bagasan semingguan Tuhan. Alai oma namian di bagasa kami. Jalaton di mima lahu manobu-nobu kami. Di sude aka ngulu nami be. Moliate Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus martangnya kami Tuhan. Amin. Tapasat ma peliata uhud marin di mahita. Rodo hati uron si
sakit tung sohu halupahon audo managihan audo bangondihan tung sohu halupahon audo margogoihon osmaro amin. Bolo diungkap surga tutondiku sapu malutna angalunaki tarbagi masorani tuhaku naposo haposan bangot hotusi tung sohelupahon audo manunggihan audo mangondihan tung sohelupahon audo margogoihon osmaro amin. Padanauli hodang hulupahon dang pola mabiar ringoluki dang peholom do dalan sibuluson rodo hati uron sian langiti tung sohu halupahon audo manugihan audo mangondihan tung sohu halupahon audo margogoihon osmaro amin. Kita ulangkan ayat 1. Padanauli hodang hulupahon dang pola mabiar ringoluki dang peholom do dalan sibuluson rodo hati uron sian langiti tung sohu halupahon audo manogihan audo mangondihan tung sohu halupahon audo margogoihon osmaro amin. Tapasat mapeleton tu debata martang yang mahita ale debata manami na di banwa gijang hodo haroron ni saluhut leho na denggan dot nasa ulibasa na mulutus upasat hami masyan lehon mi tu hami pilihan nami tuho sai jalum may gabi uap na hucus di julum pasu-pasu may jaramoti asa huparsa yang hami pilihanon patimbulon harajon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite tondim asalam hutan dahami godang ni selehon mi tu hami asalam kir kami mandok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasanani lehon hartaku
Alea manami na di banwa gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya Roma harajonmu, saya saut malo memroham di banwa tongaon, songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala dipashorhon ma damena tutondim.